Horas madihita peparan Raja Silai Sabungan Sualu Turpuk Namar Horjaun tu silalahi nabolak. Mauliate madi Tuhan, mauliate madihita saluhutna, buhita marpungu di Bagason, ima neneng laumar siajar, taringot, materi nalaho di sampehon ni Guruta, ima si Bagading tua, di Bason, di Pasahat. Kita matu narasumberta, Guruta opung depen sialoho bursiagian nalaho manorakon ahado lapatan ni si Bagading tuaon. Ben ni di pasatami ma tuhamu bidang adat nami. Mau lihat deh. Horas madi kita peparana puta Raja Silai Sabungan Sualu Turpuk Namar Hojatu si lalahi nabolak. Horas. Obar tu materi na di pasatnya mata prologer na kiringani ima si Bagading tua. Asa haru takas hutap baik si Bagading tua si manguliman. Ya. Si Bagading tua si manguliman. Ya. Dihamu akamanami adora tuturusson patorakon hata si Bagading tua si mangulimanon jumolo yolo di patorak kami buasa di dokon si Bagading tua jala aro si Bagading tua ate aseta kasta boto menurut marhiteon akka panarangin dan tua si Bagading tua om sasitongna sada ulok dong sada ulok gejamnion kira-kira 2 jokal. Nah, kira 2 jokal gejangna 2 jokal. Jala marhiteo panorangion nahya pamereng si Bagading tuao dan binoto di dia ihurna di dia uluna. Jadi dan buyo mardalan jolo marakulu melupat-lupat don melupat-lupat ya melupat-lupat kira mungkin do kira nasarung do ulok nabuy melupat-lupat ate bajulur do kan ya omma asai dokon ulus si Bagading tua sadaha persiaon dioputta si jolo-jolo tubuh molo sada bagas ro ima uluk si Bagading tua manang ro tu alaman nai manang ro sahat tu bagas or mabuan tua mau tuna pura sejebui iya bui do konar tung mabuan hamak muram mau mabuan tua mau mabuan hamorau mau artinya mabuan hagabio mau tu napuna sejebui beruntung iya itu ate jadi marhite-hite akka mitos-mitos hon gabadidok kuma adong istilah halus madokon jabu si Bagading tua artinya jabu na mabayan sahab na mabayan mamora na mabayan makmur na mabayan sejahtera. Idon jadi hata halus doon hata si Bagading tuaon artinya dingani ho jawi hipas maho mamura maho dapat mangulung-ulung
gajang momurmu dan hidup madu mama sudah aka niulani tanganmu. Nah itu pengertiannya. Jadi artinya hataon ima hata halus. Nama dokun hata halus don perumpamaan sada-sada jamu. Ate, jadi yang tak kasakin molo si bagading tua or sasitongna ima sada uluk don sejenis uluk nagajang na hila-hila dua jokal molo ro on sada-sada jamu hola di alaman naibe nunga babuan tua silasti roha. Alan itu dipakai mawon nuanginon jamu si bagading tua artinya jamu na mabuan tua mau diingani napuna saja bu ya teh. Nah adong do istilah na asing nama dokon molo si bagading tua inon dituduh semainon tu sada ina. Mulai dokon si bagading tua on berarti ina. Adong nama dok songoni ina. Nah, molo ama di dokma si manguliman. Nah, asaling gandian padohani taringot jamu si kodokonma jamu si bagading tua si manguliman. Nah, itu kan? Jamu si bagading tua si manguliman. Artinya sir dope inai dohot amai. Saya tak kasih tahu tadi. Jadi hulak kosan lain si bagading tua on dituduh semong tu ina molo si manguliman on dituduh semong tu ama. Jadi molo madokon tu sada jabu nak tarokon solan si manguliman si bagading tua si kon takas dokon ta jabu si bagading tua si manguliman on artinya sir dope amai dohot inai. Ido sasitong ate ale nuanginon asali padokko do jabu si bagading tua berarti holan inai. Ido kodohok do amai molo sir dope amai ima ni dokonna si bagading tua si mangulimanon ate. Jadi molo ada kalak nama masuk jabu gimana kok kamu non mulai suku kalak ya harus si manguliman non patora kamu maringgana teh tapat orang maringgana ngodang tapat orang ya mago don nih mago don hata si manguliman non mago don molo dang ta restorasi ate masih harus takas ima taringot jabu si bagading tua. Ya, sia gudang ka istilah ni kita Batak nama dokon jabu ima sada sianna pigai-pigai di dokma si bagading tua. Alai lebih sikop muse dituduh son si bagading tua itu sada ina molo ama di dokma si manguliman. Jadi molo sir dope ama do inai dinggem mata dokon jabu si bagading tua si mangulimanon. Ate, saya takas tabo to. Lorong nama dukun. Artinya si manguliman itu dituduh sontu amai. Mula si bagading tua dituduh sontu inai. Odo tugas tepat warakoni. Molo nang tarokoni, dang tarestorasi, tamulai mago do inon aduan. Alani mana hite perjumpaan kata bornya namba dengan bade bui mata sosialisasi onon sono hodok kuni nak kini ngani dan itu maku sara ta mulai muse ta uhal muse ta restorasi muse asang giat bui tu
akka generasi namangihut si hutono dina parpudi. Imana boy di patorak kami dan pola gajang ate tungadong na hurang takas marhite-hite akka na saling tukar pikiran kita padahal na kaparbinoto tabi gawi bui pamorahon akka pangatusyota partikiano di pasatami Tuhan muaka manami butima halo ya Jadi mau lihatin mak on songon tuh topik nak tabahas nak kini taringok tu jabu nama pang menerjual jabu ripe jabu sebugading tua nah jadi suku-suku nak kidir waktu bulu ditongan si mangajana tu jojo tu tabi kata bagas nah noain napa sumat do kata bagas manang dia do nasa siktong napake jabu do manang bagas ya iya mulai ada Hata bagas jabu house home mau bahasa Inggrisnya hampir serupa kan house home iya nah dia apa dipakai rupa dia bagas manang jabu mau bagas berarti udah jelas dia ada di dalam itu nah gitu kan bagas itu kan iya bagas mau dalam bagas Molo jabu bisa saja dia tidak tinggal di situ. Misalnya arong lima jabuna, ibai pertanyaan dan gitu, dan isi mana tinggal. Lalu mau bagas udah jelas dia di situ tinggal. Itu perbedaan nah huboto dah. Ate molo jabu do bisa aja dia punya rumah. Piga-piga dan isi nom mana tinggal. Lalu molo bagas do, dan gitu udah jelas dia tinggal di situ. Ima pangatusion. Okuida nggak termasuk ilmu etimologion. Ini ilmu asal usul kata. Dan gitu artinya bahasa pemakaian nih bagas bahasa pemakaian nih jabu kan itu nolangin. Berarti kan nggak menyangkut etimologi ilmu daripada asal usul kata. Ate apa tibuhu bapak tonggi. Aduh, kira-kira? Aduh, kira-kira? Ya. Saya tua. Ya. Taringot tu si bagading tua. Ya. Si bagading tua on somal di pajonok tu ina. Jadi suku-suku nokku. Holan ina do na boy mamereng si bagading tua. Manang hita na amaon boy do mamereng si bagading tua on. Ya. Dungi muse si mangulimanon hata salah satu binatang kah atau ahado? Ya. Boleh teh. Oh termasuk etimologi do tongo teh asal usul kata teh. Iya, jadi molo si mangulimanon bahasana hinat don ima melambangkan suatu penanggung jawab si manguliman pengayom. Iya, jadi pengayom. Iya. Jadi si bagading tua nak kini kan sian ulok ale dituduh semua nggak bisa ada ina, iya kan? Idiom kiasan, ya mana majas. Jadi dan sudah halak maboton dan itu si bagading tua di upama homon nggak bisa ada ina, molo si manguliman di tuduh semua kusada apa kada itu, kita order pera hayata begaya teh. Sasitong na nggak bahasa najului. Jarang dipakai, gabe seolah-olah hal na baru. Nah, taringot nama mereng sebagai ding tuaon boido ama manang ina. Nah, kebetulan nama cerita aku akka ina lo. Tidak kuboto dan boy hubain secara kesimpulan holan ina dona boy mamen si bagading tuaon manang doa mah dan boy huboto alana on kan boy dokon berupa mistis don dan itu molo misalnya do uluk si bagading tua adong pasti dia berkembang biak secara vegetatif atau generatif kan itu nggak ada di situ
manang di kebun binatang dan ngarung uluk si bagading tua di sika. Berarti dok korison itu adalah bisa mitos dan itu. Nah kebetulan nama cerita huawon kebetulan Kak Ina. Jadi mengalus suku yang ya apakah holan ina na bui mamerengon doa ma dan bui lusi. Ale na kebetulan nomor cerita langsung kuau adalah Aka Ina. Ale nata besongoni. Ate adong asing sian aluson. Partikiano di pasak matu kita. Terlebih itu kamu akan tua-tua namin ya mabege turi-turian manang torsa-torsa taringot nion. Uluk si bagading tuon. Bea ama udah opu etelia. Itu teh. Rapak mah itu teh. Itu kan. Ale tohoro suku-suku ni ang ini mamatong gyud dang iro. Jadi masuk mo na yung doon ko mamereng si bagading tuay. Alana kaya do bumereng di sada YouTube. Songon turi-turian si bagading tuaon diilustrasihon songon sada naposo. Sada naposo bawa gabe sukses si mana. Jadi ala di bereng mana, ngaruh si bagading tua. Gabe hamoraon no mana. Iya kan? Itu teh. Gitu. Tunggu bereng main si bagading tua Gabe hamoraon. Iya kan itu kan akhirnya membawa tua kan itu kan. Dak foto kebetulan nama cerita kuah won, nah langsung jala nyata na memang mamora do, dung ditapin nion si bagading tua, dan gitu mamora kebetulan ina, Kak Ina muse, adong buah halak ina, dan adong aman nama cerita si bagading tua, wow, jadi aku foto mononom do, bui bawa mamereng ya. Baik mah masih dohot kita mamereng. Adong doe kira-kira. Adong kira-kira. Nama teh? Aka istilah-istilah ini teh. Adong kira-kira adong so tahu jungi. Lanjut, Mak. Ya. Tari nama teh. Jedang pola gajang. Jujur tapi si bagading tua harus si bagading tua. Itu kan. Unang olan madok ko tabo aledang tabo to asal usulna dan ngino imana kini ngani etimologi na sumber dia ka dan ngino oke jadi mulai atema songoni nang kepas tarok kana lidang tabo to tatusi jadi dang songoni jadi kita na arong di sekret teater sudah na tarok koninon harus bisa dipertanggungjawaban jadi si kebui dibuktikan lima warna dalil atau teorema tidak perlu dibuktikan kebenarannya yaitu mungkin aksioma dan gitu kita kan bisa dibuktikan alana sudah di dokorinon adalah merupakan suatu pembuktian ale mungkin di kita orang taboto be alana jojo hari di masa-masa ni oputus julu-julu tuburin dan gitu dia be taboto be tersongoni marahin darwaku mau lihat mah di hamu kamanami marsangak batu hatta marsangak mau putar raja silai sabungan marsangak mana kita peparan putar raja silai sabungan horas mari kita horas